Motha long live. Long live, long live. Kubun party yakar phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubun party yakar Tipra Motha party phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWA long live. Long live, long live. Tipra Motha. O ani porichoi rwna, ang Kalyan Singh bisini Sukhucharan Debbarma, ang onek din twi no IPFT o tongmani, ang puila 2015 ni October mas ni simi party IPFT khaiphi. Hinkhe lai thanai 2016 o bo ang village committee ni wngwi da borokni nirbachito member tongo. Hinkhe bortomane ang division committee ni party IPFT ni member no. Hinkhe tabuk je Bubagra ni je naharmung bini ideology je kaham chini thansa ni mari no hamjagwi tini oro Tipra Motha party office o ang tini joining rwphaikha sotro voter twiwi. Ani logi songno twi. Bwswkni jotono. Taibo bwskango phaisinai hinwi borok sahorwi tongo. Abo oino dino borok phaiya. Para o borno chwng joining khaikha. Aswkno hambai. Jotono hambai. Tini Brihaspatibar, Tipra Motha party office o, Ganatwisa party office o, tini kaisa chini joining program. Ani loge tongo chini Tipra Motha senior neta ebong district vice president, ebong chini block ni advisor, ebong chini Rajiv Chakma, tongo chini Tipra Motha neta, ebong Moruda, ebong chini Rajesh Debbarma, chini loge tongo Monjay Tripura. Chwng tini ro chini protek din bibhinno dol theke chini party samil wngphai tongo. Tinini Sukhucharan Debbarma, bo IPFT khaimani. Bini netritwe tini sotro voter chini party o samil wngkha. Chwng tini khabai khobai chini Bubagrani ideology ebong Bubagrani hamjagwi ebong bwskang chwng thansa khe samung khainai bo tono chwngno loge rwphaikha tini. Chwng borokno agami din bo ang aro sanai, kwbangma dol chini jogajog khai tongo phainani bagwi prostuti lai tongo. Chwng jotono bai dorja khola. Phaidi chwng thansa khe samung khlainani bagwi. Chwng o elaka o Bubagrani je naharmungno chwng aro kwrak khaina hwnkhe chwng grassroot level theke tura nini block, nini division theke pura chwng kwrak hwnkhe Bubagra kwrak. Chwng Tiprasa kwrak hwnkhe se chwng Bubagra kwrak. Aboni bagwi chwng jotono bai dorja khola tongo, welcome. Chwng aboni bagwi agami ei je 44 Raima Valley o chwng Tipra Motha aro chini VC o aro kwbangma VC ni je phainani bai prostuti tongnai rokno chwng somoi rwmani tongo ebong somoini twrwk twrwk tabuk kwbangma birodhi dolni tabuk phai tongo. Agami dino ei 44 Raima Valley o birodhi sinno wngnani pothe. Ang aswkno sainai, chini tini phainai Sukhucharanno, bo nono bwskang thaisa thainwi kok sanai.